Hola, vamos a estar abriendo un dumpling. A ver, primero vamos a quitar este. Y tiene como una cintita. Aquí por lo mejor se le quita. Le hacemos bolita para que no se nos vaya a pegar. A ver, recién suerte. Ustedes no lo van a ver. 1, 2, 3. Amigas, oye. No manches, mira, mamá. Está bien chilo. Ay, no manches. ¿Te gustó? Mucho.